Tóu dikké buli thári, ítara uttí ólo, intí ólo, endilla goi táko. Toi endilla modot goijjé de nai hísabe ítara zagat, ítara zagar modde aró obab. Tuáñra zodi aró aiccé de endilla hoódde óile modot sodot goríbolla, inor goltir sáte in bicar no goijjó. Tuáñra átai saiyó, tuáñrar fiçottí hoó. Prai somoi tuáñra uggúa hár thaimor mazé, hár thaimor mazé uggúa tuñí hísab goríba de, fusár goríba de, tuáñrar fiçottí hoó. Tuáñra kiyólla hame aila, tuáñrar fiçottí hon asé, hár woktot fusár gora foribó de, tuáñrar fiçottí hon. Yián fusár goille ite tíya zaibo goi. Ó mare, manúic ine gujja ken fusár gorer. Kiyá ítare óre girizar hañsa dóri óre kolma foraiyé, ite yián hoibolla razi no óibo. Oktoboror 1 tarikka, Oktoboror 1 tarikka, to bútholla lis goríbo buli hoi, Min Aung Hlaing e de asé, agagura céña goijjé, by chance céña goijjé de óileyo kissú maincé ak haçer, gorí fare ne no fare, biccác nai. To biccác nai, goríbo buli hoi, elan goijjé de to goríte fare. Bútholla gonibo, 6 macor bútore bút goríyore hókumot gosái dibo. Dibo yó de zindi bosór endilla ói aiyér de, inore laroni nai. Yar baade ze Gainai hoódde Cuibe Muni hoódde yíanor mazé 17 tarikka 12 zon maiyafuain moijjé, tin zon gaili óiye. Héçe bagiyó táke, nogoto táke, sorkaró táke, bagiyó táke, duni parti tákanor baade hon partir átottí moijjé, ezonore ezone bazai der, bom fúçiyóre moijjé de. Amerikar foreign minister Ijiptor mazé aiccé, Israel edde Palestina loi de asé, taip hoiyóre de asé, abriwa rest goríbolla, tíya garaibálla buliyóre. Walaikum salam wa rahmatullah. Abriwa tíya garaibálla buliyóre, laraile endilla buliyóre aiccé. Toi omrong no, iyayo Misiror mazé asé. Toi itarar niyot óiye de kula hale Arob ókkol beci salak, lekin salaki dóra no de. Salak no, yián buzíyore baade juab no de, tuáñra kittú aiccó de yián juab no de. Ítara option di raké, hoda abbar aiyé faniri, ke etobar aiyé de ítarar motolob ki, kissú manúic ore bañdí ijje wa. Kissú manúic musolman ókkole bañdí ijje. To bañdí ere zede híinore suraibálla buliyore ham ín goredde. Ene barbar aiyé de taratari, hode ítara lagaraile boro ke, ho tuáñra edu manúic mori zargoi, tuáñra ei manúic ín eri do na, tuáñra manúic ar no moribo, en hoisa. To ítara aiyé de, ín margoi se na tui, añára ín dóri raki faijji buli, tui ín margoi. Eçe maris, manúic eçe eçe beci asé, aró eçe beci asé de eçe maris. Un tui margoi, añára tuáñra ín dóri raki buli. To ore uinor ma baf ókkole ziraito no de, kiya kuffar ókkolotti mot beci khatarnak, ítara moitto no sa. Zeto dóilla de asé, apui ókkol kúli raikké de bana no moribólla, ítara moitto no sa. Te táile tara de asé yián saát de hísabe, barbar ínolla aiyé, kula hale manúic suraibólla, Arob ókkole to mana no goré de yián cis honnán, ín endilla gorí, tuáñra ínolla aiyó de fala yián no hoó. Soler decót, solattok, íta ar decót, aiyóttok. Za beta táki, taalukat táki. Cis yiánottú ekkán elóm hásel goró, yián ki hoibar né? Bormare barbar, barbar dhakonor motolob saiyó ya. Tuáñra abbaró Bormare dhako. Cis yiánottú ekkán elóm hásel goró, en hoidde ki, tuáñra abbaró Bormare dhako, añárar de asé, intu sai konsir manúic military apui ókkol dhako, añárare loi zaibólla buliyore toratori aiyó tuáñra. Tóile Mogore añára fondor tole diyé de yián Moge ot faibo. Sai konsire dhakiyore añárare loi zaibólla aiyó, añára zaiyum boi en hoiyore zottomma tuáñra ehón asó de sorkar Bangalor híbare apui ókkol habos ókkol tuliba, hortal ókkol goriba, tóile unti military sorkar loi hotá hoibo ítara, ítara intu manúic ókkol aibo, ítara loi hotábattara hoiba. Mog fodot giyé ne. Moge buzibo de ki, añára zaga yiánor maze de asé 32 lombor, 32 lombor, 32 lombor foijjonto añára de asé kanun banaiyí. Musolman ókkole abbar Bormare dhake de ibá de ot no failam. Hotá buzón né? Yián e aholottú o aholot tek goriba de tuáñra yián. Te táile Borma sorkarore dhako, añárare loi zo, en hoó. Ítara aiyók, hotá hoók, rasta bon nai. Rasta bon nai, rasta bon gori no fariba. Ítarare dhako, aiyók, tarár loi hotá hoó, demand ókkol do, halas. Yiánor motolob añára Mogore no mani, yián sebob. Yián beggúnottú, hé cis yiánottú de asé, beggúnottú hásal gorá foribó. Lebnanor mazé de asé, bejar fuçiyóre, telifón no, bejar zone zone loi raikké de, isala ar yó, bejar fuçi fuçiyóre, 11 zon manúic moijjé, 12 zon, 3000 foijjonto manúic gáil óiye, enkor hospital, hospital no añçer enkor. Toi in Israelor waja, Israele goijjé de enkor, Israelor zoriya óiye de enkor. Toi Israelore de asé añára thumpiyan gorí.